Alhamdulillah dagang hari ini mendingan. Es habis, air panas tuh termos lagi. Ayolah tambahin. Aku belum makan nih gue dari pagi. Beli apaan ya? Pakai tukang jajanan. Biasanya mah ada tukang seblak, pentol goreng. Wengel. Dah, yang penting mah lancar aja dah dagang. Ya dah. Es habis lagi. Jual kopi aja lah. Pakai aja ntar habis. Bang, kok beli es, Bang? Eh, saya deh kaget gua. Beli es yang dingin. Esnya habis. Gimana sih lu? Jualan kagak ada es. Ya kan gua jualin, Bang. Lu taruh esnya, jual kopi aja. Udah, gua minum air danau aja dah kalau gitu. Lah, mabuk lu. Woi. Rontok bae. Bang Bentong, Eh, lu Pat, ada apa lu? udah ke rumah ternyata. Bilang apaan? Selamatan. Dalam rangka apa sih emang? Tumben-tumbenan lu. Kita mau ini kita kan dapat penggusuran nih. Buat apa penggusuran? Iya. Terus mau bagi duit. Wah. Yang bener lu, Pan, kalau ngomong. Bagi-bagi Iya, duit. Iya, makanya datang kita ke rumah. Orang mah kalau udah nggak bisa nyimpen duit, no nyimpen di rumah gue pada kosong, no rayap mulu. Jangan tuh makan rayap lagi. Ya udah, lu udah undang-undang bocah-bocah. Udah, ntar tinggal ada yang belum lah. Oh ya udah, ntar lu sampein dah biar enak. Ya udah. Tapi bener nih bagi-bagi duit nih. Gua kalau bagi-bagi duit nomor satu. Ya udah, makanya datang ke rumah. Ya udah dah, ntar gua datang jam berapa? Sisa. Ya udah, siap. Duluan ya. Ya udah, Pulang sore. sampai lu. Mau makan aja susah banget. Ini amat sih. Makan dulu. Ah, mana susah banget lagi nih. Mana sih nih? Ah. Belum dapet deh tadi gua. Aduh. Set deh. Dun, Weh, lu ngapain? ngapain sih gua lagi ulet sagu ini? Ulet sagu, lu buat apa lu ulet sagu? Pakai kerupuk. Astagfirullahaladzim, Dun. Udah bergembel gak lu aman nyari makan Oh, tadi. Gak apa-apa, Di. Ya bukan, lu bini lu kagak masak di rumah. Gak masak bini gua, makanya gua jadi ulet sagu. Jadi Astagfirullahaladzim. Makanya ya aku jadi kerupuk. Gue liat di grup, bini lu masak nasi goreng aja pucet banget. Pakai garam Makanya itu. doang. Lu sekarang mau nyari lauk. Iya, dilakuin nih gua. Dun, daripada lu nyari gini, no, mending lu masak dengan cerme no, buat meres. Astagfirullahaladzim, udah bener lu, gua besti. Udah diem aja, Di. Gua lagi nyari kerupuk nih. Ya Allah, Dun. Ntar si Koko, si Peto mana nangis lu bakal begini. Ya Nangis, Allah. nangis. Emang dia orang tua gua. Ya bukan lu gak gembel, gak gini-gini amat makan. Dong, gua paham. Beli sayur buat bini gua. MS lu. Udah diem lu. Ngoceh mulu lu. Lebong. Ah. Rezeki mah gak kemana ya? Si Ipan tumben-tumbenan gitu. Emang dapat gusuran mah duitnya banyak emang. Aduh, kebetulan gue belum makan dari pagi. Mudah-mudahan ntar ada res-resannya ini. Apa kek, bolu, kopis, kue talam. Pokoknya ntar gue angkut semua, gue tambah-tambahin. Biar anak gue pada kebagian sama bini gue. Hah, udahlah gue beres-beres lah. Ntar kan gue kudu rapi. Biar kelihatannya beribawa. Wow. Mana nih udah sanggup nih. Ah, kayak ketemu-temu gua. Ada si Adi ngapain tuh anak kesini-sini? Ngoceh mulu, bantuin kakak. Ya, nolong kakak. Eh, ngasih makan tuh. Jadi, eh, anak gua nih, yang bini gua belum makan nih. Buat gua. Eh, gua ketemu-temu nih lagi, sagu. Siapa itu ya? Tuh, jadi. Eh, anak gua nih, yang bini gua belum makan nih. Nyari apa itu di kayu? Lah kupluknya mah kupluk si Madu nono. Buset, bener-bener bocah ya. Gua paranin lah. Ah, ketemu-temu. Si Adi gua minta cari Woi, juga. woi. Woi, buset. Lu ngapain weh gelas bambu? Gelas bambu. Lu ngapain ngorek-ngorek? Lu nyari apa? Itong, lihat bulu, Ulet bulu. mau sagu. Ular sagu. Iya. Lah emang ini kayu apa? Ya, kalian nemu tong. Eh, batok karang. Lu daripada nyari-nyari begitu, mendingan lu di rumah gua. Ngapain? Ada nasi mekar. Ah, sama aja itu. Lu goreng, lu kan bini lu jago bikin nasi goreng. Nah, ini gua buat ini nih, sambalnya tong. Sambel. Iya, sambal enak nih. Udah sagu. Udah, Udah main lu. Eh, Udah kita datang. Mana? Undangan si Ipan. Udah ngapain dia? Selamatan dia mau syukuran, mau habis gusuran. Wah, Dia bagi-bagi duit. Betulan, Tong. Waduh, untung nih kita. Ya kan? Udah. Lu ngapain Iya. ngorek-ngorek begini ntar lu? Wah, kita Boleh lipat. bilangin dah. Yaudah. Gua Lu nggak mandi, lu bawa karung. Banyak amat, Tong. Udah, pokoknya makanan lu masuk-masukin aja buat stok lu 3 hari. Iya, betul, Tong. Iya kan? Wah. Udah, ayo kita mandi yuk. Iya, udah. Udah, lu liat mana? Gua sono. Yaudah gua bawa dagangan gua dulu lah. Sip, Iya, sana. Kelar gue belanja dah buat bini gue, nyayurin bini gue habis beranak. Bompanin katuk gue lah. Bini gue apa kambing nih. Jangan gue sayurin ini baik. Gak sehat tuh orang. Kok, si Koko itu. Woi, Inilah. Lah si Adi itu. ngapain gue sore-sore? Tunggu lah itu. Malu. Bentar. Lama banget ketahuan Bentar, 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 bentar. Nah biasa aktivitas harian gua. Paling lagi utang lu. Ya lu tahu itu atau Becek bini mah jadi jijik be lu. Udah biarin apa gua. Geledak ya. Itu dia apaan tuh? Nih bini gue beranak, gue sayurin be don katuk. Netein lu. Ah, nyatain lo. Eh emang gua tuyul. Tuyul. Ya gua beranak kok makannya beginian. Terus gua kasih risol mulutnya serak. Lu bener-bener lu. Kenapa begitu gua masih zaman baik, baik susu banyak. Ngapain Kata gua aneh, ini bini mah kambing gua begini daun dulu. Nenek nenek lu Iya, bingung makanya. makanya lu katuk mulu. Eh nggak usah, udah gusuran kemarin itu orang. Siapa gusuran? Tahu. Orang bagi-bagi hal sama orang kampung. Ini orang susah gusuran. Biasanya kalau orang susah tuh kalau gusuran heboh gitu Ya sih. bukan main. Nah, siapa lagi mau Males gua kampung mau mah. paling males kalau orang Ah, nggak mau ogah udah nemenin orang-orang begitu. gua juga males. Orang begitu mah. Gua tuh orang kampung udah gusuran aja. Kebetulan nih ada dua orang. Eh, Eh, ada apa nih? ada apa ini ceritanya? Ada apa ya? Ada apa ya? Sore-sore. Enggak mau undang sama tadi. Undang. Iya. Undang apaan? Selamatan. Selamatan. Oh, ini dapat gusuran kemarin. Oh, lu dapet gusuran ya? Oh, ceritanya lu dapet gusuran. Lu udah makan? Belum. Terus ini, ya kan gua nawarin, ntar gua mau nyayur. Kok lu mau nawarin gua? Lah, ya gua kenapa? Gua gak tawarin Ada lu. maunya lu penjilat dasar. Eh, lu keselamatan jam berapa? Kayak malam lah masih sisa lah, enggak apa. Tuh kan, ini pasti gua bagi-bagi duit. Kita juga isi gedek dia mau di Ayam yang datang. Susah banget lo. Dan mau Gue undang bisa gue dateng, yang penting ada amplop ya kan? Iya. Iya udah. Lu mau bener-bener kayak dia nih dapat gusuran bagi-bagi rezeki. apa juga makanya pur ayam berdek gua males. Sirik aja lu. Ini tuh kamu deh. Iya, udah, Ntar datang ya. Heeh, amplop ada kan amplop? Banyak. ya. Oke, siap. Udah, duluan ya, pulang pulang. sono, diundang orang lu udah banget lu. Bodo amat. Udah, yuk. Ya, pulang, pulang. Sepi banget sih rumah orang. Eh, pasti gue kagak enak amat ini selamatan ya. Sama gua juga ini nggak enak. Kenapa ya? Tapi dia juga siapa tahu dia Gua bagi duit ya kan? nggak ngajakin rumah selamat. Ya makanya. Gimana ya gue pengen bilang kagak ya? Tapi kan kita ngajakin orang juga dia udah Biar kali aja dapat amplop lu, ya kan? Iya sih, tapi lumayan. Ini lihat kain gua, rapat banget kan? Tuh, Kan gua jadi pagar ayu kan gua selamatan. lu pengantin kali lu. Ya udah ah, malam-malam masih bening aja muka lu. Masa? Makan gua dewa lu. Ya ah, kali. Gotong kali gua. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Maaf nih baru dateng nih. Ya, baru Lama datang banget. Assalamualaikum ini ya. Ini sepi banget ini tempat perkembangan. Lama. Ya duduk duduk duduk. Undang orang agak ini. Sepi amat ini orang selamatan. Orang gimana sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, ngumpul nih. Masuk masuk masuk. Ayo. Assalamualaikum. Ah, ya, baru mau datang. Apa nih? Iya. Aduh. Lu mau habis tuh. Oh, bungkus, tar pulang. Astagfirullahaladzim, aduh, gua kira kamal. Ah, mau jajanan. Lu kira lu mau buang kucing. Banyak tahu gua bungkus nih. Lah, Tuh, pada kok. Kata gua mau buang kucing dong. Parah bener, ini om Gua belum tahu dari tadi. Nyari gua marah-marah lu ih. Oh, baik baik lu. Ya makan makan baik nih, Tadi nyari muka arus lu. Udah jadi akhir lu. Susah banget. Iya, iya. Mana, mana? Waduh, udah pada ngumpul nih. Assalamualaikum semua ya. Halo. Oh, Lama banget. Itu ada nimba air dulu gua. Oke, nenek, nenek. Gua cebok bagaimana? Kagak ada air gua. Telepon, meletek ntar. Lu nggak mau, ntar kemana? Kemana nih? Oh, emang belum ada dimulai? Aku belum sejam gua nungguin. Ini alat sejaman. Emang pada kemana sih? Emang hadapan kita dulu bagaimana sih punya acara? Ya nggak tahu. Gua di bel. Katanya macet sih. Macet. Nonton. Ih, jangan gua loh. Lumayan amplopnya ya. Amplop gede lu, lumayan. Gua udah punya pangkat masalahnya. Biar lu bisa. Udah pengen diajak, Pak. Udah biarin dah lanjut. Boleh. Mana? Lumayan Lu lu. bagaimana ini? Ngopi. Lu lapar ah gua. Dulu sebelum ini makan begini doang ini. Lah iya ini gua liat perhatnya ciki mulu, gua kayak bocah. Makanya. Ya, ini bagaimana ini? Belum kali. Tadi. Oh, ini mah pembukaan aja. Iya, doa aja. Ya, mulai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Fatihah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin. Kelar juga. Gua dari pagi ini belum makan. Iya, gua juga sengaja ini. Masa aku bilang bini gua udah tahan dulu ntar dapat makanan yang Gua juga banyak. baru makan. Ini masih baru gua kardus nih. Buat apa lu, Dun? Tuh, padahal. Lah kata gua lu mau bungkusin kucing anak kucing. Kucing aja. Lah lu mau kardus. Ya udah kan, keluarin dah makanannya. Ya, ini makanan nih. Hah? Makanan. Ini emang nggak ada lagi di dalam. Emang ada ya? Ini kan makanan tetap aja. Jadi Lalu doang. kata tadi ini pembukaan. Ya biarin lah kata makanan. Ya enggak di dalam ada lagi nggak kue uduk apa? Tahu. Ya nggak ada. Ya Allah, Pakai kagak ada. Gua di pagi makan. Astagfirullahaladzim. Buset, lu kebangetan, Pan, lu ya, sama gua. Baru nyemprot. Lu bener-bener lu kualat lu sama gua lo. Tadi ngomong di danau. Ayam. Oh iya, mana duitnya bagi-bagi duit? Duit mah ya ntar lah, itu mah buat daerah kita di dalam. Oh, saudara. Gua saudara. Masa Allah, Lu yang gondang aja, Pan. Apa? Sama aja lu udah Gua udah ngutang minyak sayur buat nyeplok telur, no. Gua belum bayar. Lu bener kata bungkus bejak nih dia ngomong tadi gua agak enak hatinya. Ini dia mau apa? Agak enak gua katanya hatinya ke sini. Ternyata begini doang makanannya. Ini lu, ya ampun, ini mah, ya ini mah anak gua juga doyan, Pan. Lu kue talam, unti, timus, uduk, tuh baru selamatan namanya. Ini mah, ya. Oh, kalau bocah segini bisa Wah, ini kagak ada lagi nih. Nggak ada, ini doang gimana? Gua bukan apa-apa, gua mah nggak apa-apa nih masih koko nih gua ikhlas. Ini tukang jengkol kasihan. Iya, dia bener nyari ular sagon. Ya udah kalau gini mah toh kita pulang aja deh, Pak. Ini tuh amplop. Ada ada. Nggak ada. Ya, ini bawa weh. Makan. Dah.